Le ciel était noir. La pluie tombait sans fin. Dans une ruelle sombre, deux silhouettes avançaient lentement, Luna, la maman chat, maigre et fatiguée, et Mimo, son petit, le pelage trempé, les yeux brillants d'espoir. Ils venaient d'être chassés, encore une fois, ils n'avaient plus d'abri, plus rien, à part l'un l'autre. Courage, Mimo. Sa voix tremblait. Chaque mot était un effort. Ils passèrent devant une boulangerie, derrière la vitre, un chat domestique dormait dans un panier chaud. Mimo s'arrêta, fasciné. Luna l'attira doucement, « Ce monde n'est pas pour nous, mon ange. » Ils continuèrent, à l'arrière d'un restaurant, Luna sentit une odeur de poisson. Elle s'approcha d'une poubelle. Mais un coup de balai la frappa violemment, dégagée. Sale bête! Elle recula, blessée, le flanc entaillé. Mimo accourut, les larmes dans les yeux, il ne comprenait pas. Pourquoi leur faisait-on du mal? Ils ne voulaient que survivre. Ils trouvèrent enfin un coin sous un vieil escalier en bois. Luna s'y coucha, tremblante. Mimo, blotti contre elle, essayait de la réchauffer. « Maman. Est-ce qu'on va mourir ?» Elle ne répondit pas tout de suite, puis, d'une voix douce, « Non. Tant qu'on est ensemble, on vit. Tu entends? On vit. » Mais dans son regard, il y avait une peur qu'elle ne pouvait pas cacher. La nuit passa. Au matin, Luna ne se leva pas, elle avait de la fièvre. Mimo sortit en courant, malgré le froid, pour chercher de l'aide. Il miaula devant les gens, il gratta aux portes, mais personne ne l'écouta. Une petite fille le regarda, puis sa mère tira son bras. « Ne touche pas à ce chat, il est sale. » Mimo retourna vers Luna, désespérée, elle respirait difficilement, ses yeux étaient mi-clos. « Mimo. » murmura-t-elle, « Je suis là, maman. Je suis revenue. » Elle tenta de sourire, puis, d'un souffle, « Je suis fière de toi. Tu es fort. Tu es bon. N'oublie jamais ça. » Son regard se fixa, et elle ne bougea plus. Mimo ne comprit pas tout de suite, il posa doucement sa tête contre elle. « Maman ?» Il resta ainsi, sans bouger, longtemps. Le ciel était clair maintenant, mais pour Mimo, tout était sombre. Des passants passèrent, l'ignorant, un garçon lança un caillou pour l'éloigner, Mimo s'éloigna, sans but, sans repère, il revint plus tard, à l'endroit où Luna reposait, mais son corps avait été emporté, jeté. Comme un déchet, il miaula. Longuement, un cri de douleur que personne n'entendit. Les jours passèrent, Mimo ne mangeait presque plus, il se cachait, seul, sous des voitures, derrière des conteneurs. Parfois, il rêvait de Luna, elle lui disait « Reste bon, mon fils. Ne deviens pas comme ceux qui nous ont ignorés. » Mais la rue était dure, les autres chats l'attaquaient. Les humains le repoussaient, son cœur d'enfant s'éteignait, peu à peu. Un jour, une jeune femme le vit, affaiblie, allongée contre un mur. Elle s'approcha doucement, tendit la main, Mimo ouvrit les yeux, méfiant. Mais ne bougea pas, elle le prit dans ses bras. Il était si léger, si faible, elle l'emmena chez elle. Ce jour-là, Mimo survécut, mais il ne courut plus jamais comme avant. Son regard portait le poids d'un chagrin profond. L'indifférence est une forme de cruauté, et parfois, un peu de compassion suffit à changer un destin.